Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ yɛn diaal nɛr yɛn ciɛ nyan Nuɔɔr diaal guic yɛn. Kueth kɛ wukit ɛmɛ cɛ piöl ciɛm kɛ yɛ lɔ. Kɛ ŋän kuec min dee kɔn rɔ luɔ̱c rɔ kɔrɔ kɛ jɛ. Kä kuec min dee na naŋ kä party ni la ɣöö dee na ŋuɔ̱t kɛ ma ruac na party ŋa kɛnɛ party ŋa rɛy riɛk kä min te kɔn thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn a ba ka̱m yɛ la advice la ko̱r mɛ ciɛ ko̱r Junubin. Kɛ individuals. Kɛ ni di ca rut in rial kä kɛn ti go̱r kɛ jɛ wä wec Junub Sudan ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ŋän tɛkɛ ti ŋuan ti biɛt kɛ kɛ a thɛ ram mi la ruac gua̱a̱th ɛmɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ŋa̱c yɛ. Ti la jiäk jɛ ɣöö mi ci riɛk ɛmɛ cɛ thuɔ̱c yɛn Nuäri tɛm mi dee lar yɛ. Duundɛ ɣöö bä tha̱a̱ŋkiɛn ti tɔɔt bä kɛ lar yɛ walɛ. Kɔn mi te kɔn rɛy Junub Sudan mi nyuak kɛn kɔn ɛ nɛy diaal kɛ ko̱r 2013. Amäni ni ɛ gua̱a̱ bär ɛmɛ kɛɛliw mi ci cuŋ ɛn a kɔn raan tɛkɛ kɔn. Tɛkɛ kɔn kɛ kɔn ci kɔn ɛ ti ɣɔ̱a̱r kɛ kɔn ci kɔn ka ŋi̱i̱c. La pek i̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci gaak la ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi ci gaak la ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r bi cok in rɔ ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋän ce̱tkɛ mi ca tuɔɔk kɛ nhiam ɛnan jiɔ yɛ ko̱r ɛmɛ. Ciɛ ko̱r mi cɔal i̱ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri. Yɛn i̱ kɔn la bäk yɛ raar bia jiɛɛŋ community kɛɛliw bia kueth kɛ tak jiaŋ. Ni ka tak nhiam ëëdan ɛ kua gar ma car kua jɛ a tak kɛ jɛ wec gua̱a̱r. Mi la lät cieŋ ciɛ rɔ̱diɛn thuɔ̱ɔ̱. A tak nhiam ɛ kua gar ma car kua a tak kɛ jɛ palɛ mëë thiaŋ. Nɛy tëë kɔn tëë gaŋ kɛ gar ma car ɛ kɛn cikɛ Nuääri. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö gar ma car mɛ wɛɛk kɛ thilɛ dee mi tekɛ jɛ dee mɛ tɔɔt tekɛ jɛ cɛ te rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɛ kɛɛl. Nɛy tëë kɔn dee ca tëkdiɛn ca thöp cikɛ Nuääri kɛn i̱ te rɔɔd tëë kɔn i̱ kua Riɛk Macar kua lɛ gaŋ ɛ kɛn. Mi bäk yɛn raar ɛ walɛ la ɣöö kueth yɛn kueth yɛn i̱ diaal kɛ tak kɛɛl yɛn i̱ te kɔn i̱ ku kueth ciakɛ ku la weni. Kä yɛn ciarɛ dee luäŋ kɛ nöŋ naath. Naath ciakɛ dee luäŋ kɛ nöŋ rɔ̱dun ɛ bial ɛ go̱r ɛ ɣöö ɛ Junub Sudan ɛmɛ ɛ dhɔr nɛɛni diaal. Cia ram mi cuŋ kɛɛl kɛ yɛ cia ɣɔ̱ŋdun cia dee la pal piny bä bial ɛ guiy ɣöö ram ɛ cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ma känɛ mɔ ri ɛ la ɣöö ka̱n ni nä gua̱a̱th ɛmɛ ca plan ni wal. Ce̱tkɛ mi ca lar yɛ ɣöö jɛn ɛmɛ ɛ duun ɛn kɛn ɛ ti tɔt. Kɛn ɛ di nyin ti tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba Junub ba jɛ destroy ɛ kɛn. Junub Sudan ɛnan jɛn tɛkɛ dee mi ca ŋi̱i̱c mi te thi̱n mi ŋa̱c kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö tɛkɛ dee. Mi ci dee Junub Sudan cɛ ko̱r cɛ lo̱c ca dee mi dɔ̱diɛn ca wä nɔŋ gua̱diɛn cia dee ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö te rɛy dee mi te thi̱n ɛ wei. Mi bäk yɛn raar cia bi go̱r ɣöö kɛnɛ kun kɔn cuŋ kɛl yɛ bia kɛ mat puɔ̱nydun a yɛn lar ku pär tenɛ kɛn. Yɛn bia wä wi̱ni ɛ gua̱n yɛn bɛ wi̱c yɛn ya̱thi̱n kärɔ̱dun yɛn Nuäär mɔ rɛy wec kä Junub Sudan. Kä ŋu cia mi gɔaa mi ca lät kä yɛ tha̱a̱ŋ nath cia yɛ ŋic ɔ. Nhɔk yɛn rɔɔdun ɛ puc rɛy kua̱ri kun kɔn te yɛn thi̱n nhɔk yɛn rɔɔdun. Kä nhɔk yɛn jɛ puc ɛ ɣɔ̱ŋ kuäär ni Riɛk Macar derɛ tëk. Mi kuayɛ thiec tɔ̱m yɛn tin diaal kɔn kueth kɛ kueth in di̱i̱n an thok rɛ pal aŋa kä. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ŋän dee mɛ tɛ dɔɔr ta̱a̱ cä lɛ thiek kɛ kitchen. Tëëkɛ ti te yɛ yɛ kä kitchen. Mi kuayɛ thiec tɛm yɛn nɛy ti diaal kɔn ci ku bä raar kɛ kueth kuɛ kueth te kuɛ tɛ Riɛk Macar mi gua̱a̱r rɛy ŋän party ŋa kɛnɛ party ŋa mi thiec yɛ. Ɣöö Riɛk Macar mɛ kuɛ kään thiaŋ a ka̱n nä. Kä mɛ kuɛ kään ka tak a nhiam mi di̱i̱t ëëdan ɛ ca kɔn no̱o̱ŋ dee ni tëë ŋuan tëë kɔn ɣöö jɛn ba wä kä ba wä nä. Aŋa dun kä yɛ mi te thi̱n mi cu yɛ ku kään. Kään tɛmɛ mi tɛɛr i̱ dueelɛ kärɔa kɛn.